Rumah Panjai Kitai. Nya alai anak anak ingat tau subscribe, like, share ngagai kita nya tinggal ila. Tabi ngagai semua bala kita sereta mega meri basa ngagai bala mayuh udah penuh kita nya duduk ba ruai rumah panjai YouTube kitai tu. Gaga endar ati ku meda kita laban kita nyau gagit ka nemu tusun jerita tu lebuh inya nganjak kujung ke agi. Jalai dinga ke meh neh. Au buji kitai nya satu bulan lima ila kitai nuntung ba tengah laman rumah sida empari ke udah lama ditinggal ke iya nyau lebih empat taun ninggal ke menua nya tadi laban ke Dasuh Keling tu ngambi indu siku ke benama Lemai anak Kunchit Kemali. Okey nya alai kitai ke sekali tu nyau datai ba tusun ti ke 104. Nyadi ba tusun 103 ke dilengka ka kitai ba 24 hari bulan nya tadi deh kemari kita udah ninga ke empari ke beserara enggau aya iya ganda udah bekau iya ke nyua ke gulung insap enggau semakau ke dibungkus iya nya ngena daun gentu. Nya alai sida empari pen udah nya tadi nyu Beserara enggau iya lalu majak ka pejalai sida iya ke mulai kediri. Tang ganda tu pan lalu bukai guai mega iya udah nya tadi mansang agi tampun bubu iya di baruh din ba Sungai Aping laban iya nya nyau ninga gu ai nya datai ari ulu nyau damping bendar bah tunggal nya tadi. Au datai ganda ba tebing Sungai Aping peda iya ai sigi udah deras. Datai ari ulu nya. Tampun bubu iya tadi nya ka ampuh enda da peda iya agi. Bubu ke retan iya nya sigi udah tenggelam laban ai mansang besai sebesai. Meda baka nya dia diganda lalu ngelengka ke ma iya betebing ai. Iya penyebukai guai terjun ngagai tampun bubu lalu napat ke bubu iya ke kepit iya ngena kayu tadi. Nasit ke. Kayu kena iya ngepit bubu nya tadi agi ayan puting iya bedau ampuh laban ai. Aaa ganda perlu nguji nyagam tanchang wi ke kena iya ngepit bubu nya tadi. Sepi iya dalam nar ga ngumba ga rapas rapas jari iya nya tadi enda tentu datai. Meda baka nya dia diganda lalu nyelam sekali kenu iya muka tanchang wi nya tadi. Ai betampun nya. Nyu buur kena teruju ai ke deras datai ari ulu. Au nyu kepuas tudah ganda ke berebuk idung iya ngingkas ke tanchang kepit bubu nya tadi. Tanchang nya perlu ulih ga buka iya. Udah ganda nyu udah nya tadi iya penyus tanah ku jerita weh. Taja pan tanchang nya udah ulih buka iya tang bubu ga bedau ulih angkat ke iya. Nya alai ku cherita orang, umbas siap mesai bubu gali bandak nya dah. Tai ngandak nya tadi engka bisi iya ke lebih sepemerap mesai bubu iya nya. Aaa udah gandak ke muka tanchang kepit bubu nya tadi iya lalu berunding baka ni iya ngangkat ke bubu nya ke nyau lekat laban kena Sedar mayuh bendar daun enggau rau ke ditaban ke ai deras anyut ari ulu nyin tadi. Kanda penyu bediri ba kayu chengkuar tampun bubu iya lalu nguji deka ngangkat ka mua bubu nya. Anang ke ulih angkat engkebut enda mih bubu nya dalam ai din. Ni deh nya ulih angkat ke iya deh. Ari mua bubu nya tadi laban bubu nya majak lekat kena teruju ai ke deras datai ari ulu nya. Ai majak besai-sebesai. Daun nya bapa pat anyut ari ulu. Enggai ka bubu nyin tadi tanda ulih angkat ke iya. Meda ai majak deras-deras besai-sebesai tadi dia ganda lalu berunding deka ngiga wi tauka rutan ka kena iya narit bubu nya ari burit. Balik ke tebing dia iya meda bisi wi batu enda jauh ari tebing ai tadi. Kana lalu nikal baru iya niki tebing ke. Datai ba wi batu nya tadi iya lalu ngentun kerang wi nya kira ke bisi empat depa lalu disimpung iya. Udah nya ganda lalu terjun baru ke ai. Iya perlu nyelam muak ari burit bubu nya muak ari ulu deh lalu megai ujung wi nya tadi. Nasit temu iya burit bubu nya nadai entu beleman ga uhh ngachuk ke wi nya tadi ngagai burit bubu iya. Ujung wi nya pan lalu tusuk iya ngagai burit bubu nya tadi lalu ditanchang iya jampat jampat. Amat nyu senat seput tudah ake kitai ganak temu nya weh nanchang ke wi batu nya tadi ngagai burit bubu iya. Udah tembu dia ganda pan lalu nyemerai baru ke tebing megai puting wi batu nya tadi. Udah datai iya ba tebing ganda lalu duduk dulu iya narit seput iya sebedau ke narit bubu nya ke tebing. Udah seput iya berasai lantang nya baru ganda lalu nguji narit burit bubu nya tadi. Nyadi maya nya ai sungai Aping nyau deka maras tebing. Tampun bubu ganda udah ampuh laban ai nadai da peda agi. Ganda pan lalu nguji narit bubu nya. Sepi ata enda begidu enda engkebut. Tarit iya baru kedua ketiga sepi ata asai ke bisi bekuyang mimit burit uhh bubu ke nya tadi eh asai ke bisi nginsit mimit tunga agi tebing sungai nya entun iya baru sepi ata asai ke bisi angkat. Nyepi nya tadi bisi terangkat ditambah ka kena duju ai ke deras ari uhh dalam sungai nya tadi dia deh ganda lalu wang mih tulang kenu tudah tuai narit bubu nya. Bubu nya pen lalu terangkat burit da iya bisi ayan mimin ah. Iya meganda deka narit nya baru bubu nya lalu melintang kena insap ai ke deras ba mua tampun nya tadi. Pemeda baka nya dia ganda lalu nanchang kujung wi batu nya tadi ngagai pun kayu ba tebing ai nya deh. Iya perlu terjun baru ngagai tampun bubu nya lalu bejalai. Iya nya tadi nengah sengkar kayu tampun bubu nya. Nyadi maya nya lebuh ganda ke bediri ba atas tampun bubu nya tadi ai sigi udah tuntun punggung. Nyalai ganda lalu narit bubu nya ari atas ari atas tampun bubu nya deh. Bubu nya tadi lalu bekalih kena teruju ai ke angkat ari atas. Lalu nuju ganda empu ke benung ke kusil kena nuju ai nya tadi benung iya ke bediri ba atas tampun bubu nya. Ganda perlu rebah kena nuju bubu nya tadi lalu anyut ditaban ka ai. Sempat ga tudah tuai sigi udah nasit iya nya tadi jari iya nangkap wi batu ke dikena iya nanchang bubu nya tadi. Iya perlu bepegai dia neh. Iya, ingat kita bubu nama nya ujung wi nya sigi udah ditanchang ke ba kayu ba tebing ai enti enda pia dini iya nya meh kanyut kili kin. Bubu nya perlu kena sintak ulak ke ari ili tampun nya mimit ganda lalu bepaut ke tebing ke udah nya tadi. Nasit bisi ulak nya dia. Ti enda pia kada ne terus anyut bubu nya tadi dah enti nyema tanchang nya tekelecut. Ari burit bubu nya tadi. Aaa udah nya dia deh tudah ganda lalu narit bubu nya tebing ke ba ulak nya tadi. Udah bubu nya jenuh enda nyut agi nya baru ganda lalu ngangkat ke bubu nya narit iya ke pantai. Sepi ata naka pemerat-merat. Kira setengah meh bubu nya udah ditarit iya dia ganda meda utai taburak. Sai amat. Dalam bubu iya dian. Apo nama utai nya kini? Ku ati Gandak. Tarit iya baru udah nya. Nyau kelama nya baru Gandak tak meda semah deh. Dalam bubu nya tadi lima iku engka bisi ke mesai pah. Nama ke nya bisi ga ikan udun tauka runtu. Bisi tiga iku nyum mesai ujung betis. Meda bubu iya bulih endar dia deh Gandak. Tanda berasai lu mayung kenu iya weh dek kekelau rempu mayung pa pengaga ati iya meda semah enggau ikan udun iya ke ulih bubu iya nya tadi. Enda kala bubu nya bangat bekinya ngelama tu. Amat jaku antu meka dinga aku nya tadi. Ti ukai antu dini iya bangat nemu bubu aku tu bulih utai. Nyau jeman aku tu kena ni bubu tu ditu enda kala bulih utai beketu. Pia ku tudah ganda weh. Nama deh tai jamah lubah tudah ganda tu tadi ngulih ke ikan lapan iku nya tadi. Peda iya bisi iya tudah enda gerama engkabang tiga iku lekat ba pun ijap bubu nya tadi. Gerama nya pan dibai iya meda gamal gerama nya tak manah endar. Nyu kuning pak pengemu. Aaa udah iya ngulih ke ikan semah udun enggau gerama engkabang nya tadi ganda lalu mulai kediri laban ai nyu deka maras nama nya nyuka ngampuh ke tebing. Bubu nya lalu dengkah iya ba tanah tinggi enggai kanyut ditaban kai. Udah nya ganda lalu mulai kediri. Ada lantang singkang orang empu ai mulai kediri naban ke ikan nya tadi. Ikan lima iku nya semah ikan udun enggau tiga iku gerama engkabang nya. Nyau ka enda chukup ma tudah ganda alai iya nyimpan utai ke ulih iya nya tadi. Au lebuh ke bejalai pulai ke rumah dia ganda berunding deka nundi tauka beduan bini iya laban lebuh iya ke nurun pagi nya ne ka ngabas bubu dia bini iya madah ke bubu nya sigi enda bulih utai ku bini iya. Indah gerama engkabang ke jai deh enggai tama bubu iya pia ku jaku bini iya pagi nya ukai kita enda ninga deh iya. Nya alai sereta iya datai ba semak langkau manok iya dia ganda lalu ngait ke ma iya ba ujung jungkar langkau manok nya tadi. Iya semina ngulih ke gerama engkabang tiga iku aja bungkus iya ngena daun. Sereta iya datai ba kaki tangga ujung bilik dia bini iya lalu tepeda ke ganda baru ka niki tangga. Huh. Raya ga pengelama deh ngabas bubu nyau setengah hari ni utai ka pangan ulih deh dah. Aku sigi madah bubu nya sigi enda bulih utai. Pia ku bini iya nyapa ari tanjung bilik. Nadai meh. Kadi nadai meda aku minching tusuk ikan. Pia ku tudah ganda. Iya lalu niki. Dai nya nama utai ke bungkuh deh ngena daun nya deh. Ku bini iya. Kerama tu pama meh bisi kelawa tuau emas entup negi. Pia ku tudah ganda ke. Iya lalu nyua ke bungkus gerama nya ngagai bini iya. Peda iya amat tiga iko gerama engkabang nya tadi. Tang meh gemu amat nyu kuning. Bini ganda enda munyi udah ke nyambut gerama nya tadi. Udah nya dia ganda nyu tingat ke utai ke diberi orang agi iya di tanah dian ne lebuh ke betemu sida empari nya tadi. Iya perlu muka kungup tauka kuyau iya peda iya peda bungkus daun gentu nya tadi. Lebuh iya megai nya sampai iya tasai ke kering. Sambil ganda ke megai bungkus daun gentu nya tadi dia iya nanya bini iya ke agi ke kiruk ba dapur. Udah dikerungi dik manuk tu tadi pia ku iya. Udah nama gaga nya bedau. Apu amai ke neh. Raga umpan aku lalu bedau ke kating tinggal ba mua pintu langkau manuk nya tadi pia ku bini iya. Deh ambi meh iya kepa deh ningal ke nyadin. Mali ku orang tuai kitai ningal ke umpan ke kating ba baruh din ba rumah manuk nya nadai tau ke nya kitai ti kitai ngkani manuk. Enda meh pemali nya deh ku bini. Nadai ga orang tuai madah. Tak mina madah ke mali nama udah metai nya mali. Mali meh na mali kitai ngelaban jaku orang tuai. Amai alai anang meh jaku dek. Ku Gandak madah ke bini iya. Ndai deh tau meh ngambi nya. Iya nama pengawa deh dah. Eee kiruh aku tu ngadu ke utai tu. Ambi malai. Ku Gandak ga betalat enggau bini iya. Eee deh nya. Amat aku tayuk ngena senduk tu kening meh nya negi. Ku bini iya ga nyaut. Enda liat ati dansa Gandak enda tau enda ngambi raga umpan iya ke tinggal ba mua pintu langkau manuk seruai da baruh dia. Gandak lalu tuchum-tuchum ati iya meda bini iya tadi nyu ngeransi ke dek keduan iya nya. Aaa udah iya ngambi raga sarang umpan nya tadi dia deh bini Gandak pulai baru iya. Datai iya ba semak ujung tanju dia tepeda ke Ma ganak tak ke kating da kait ke ba ujung jungkar. Nama kebuah pajuh mati salai nya. Ngayat ke ma nya dia. Pia ke bini iya, iya perlu ngambi ma. Peda tak debab ngena daun ari mua weh. Sila ke bini ganak nya peda tak ikan sama enggau dun nyau baka bejur. Nya meh tudah bini nganak nyu abis endar ati nyu kenyit meda ikan nya tadi nyu deka tebelengka ma nyadi jari iya nih. Nyadi gandak laban kenda nemu bini iya sigi tekenyit lebuh iya meda ma nya tak penuh laban ikan dia iya. Sigi udah dedegi ba tanju ba bilik tanju bilik seduai iya dah ngemata ke bini iya ke dibaruh dia. Ndai. Iya lepa agama dek nyimpan senya dek. Eh nama bisi utai dek kenakut ke dek dalam mak aku nya. Pia ku ganda nundai iya. Iiii gamal dek nya ganda mati belala mati rangka mati salai mati rangkai dek deh. Bulih ikan tu beduan aku enda pigi ga. Ku bini iya nyapa ari baruh. Nama dini dek bulih ikan tu mati ngayau. Ku bini iya weh. Eii anang besumpah-sumpah iya tak bai kita ku neh. Iya nama utai da tanya kendur aku bulih nya. Ulih bubu aku meh nya. Pia ku ganda nimbal bini iya ari atas. Bini iya nya tadi iya ke pedis ati tadi nyu baka ari kitai tadi amat bemua tang udah nya tadi lebuh inya meda ikan nya dia di langit nyu terang udah nya nih siru nadai mua ari agi. Nya meh bini ganda nyu begui guai mai ikan ke ulih ganda nya tadi niki ke rumah. Datai ba bilik lalu dituang iya ikan ba chapan. Peda penuh penuh ga chapan laban semah lima iku nya tadi. Ni ke ikan runtu nya. Ni ke ikan udun. Oh, tiga iku nya dia. Nya ganda. Intu jampat ka semah siko nya. Guai ka aku ga. Manduk iya nya kelawa tuan agi pia ku bini iya. Iya kapa banga berumban manduk nya. Ni ngerama engkabang tadi ne. Nya meh panduk ka lawa tua dulu pagi tu. Ikan nya tau galau nya. Bukan nya nyamai ngulih ke ikan baka nya. Pia ku ganda ke nundi bini iya. Aku enda enchadai ke gerama dinya ku anda. Enggai ke nya lagi tikau tanju kian ke lagi. Kapa bangat sayau ke ikan mayuh nya. Pia deh ku tudah saut bini iya. Tu deh penuai umur nemu deh. Nyunai ingat ni kemaya kala makai semah baka tu. Ku bini iya nyaut ganda nya tadi. Nya tudah ganda lalu mansang ga mela ikan ke ulih bubu nya tadi. Sambil iya mela ikan nya sambil berandau ga seduai melaki bini. Ganda tu tadi nusi diri utai ke bendar amat meh ngagai bini iya. Cherita iya ngangkat ke bubu menya ngelaban ai bah tunggal nya tadi uhh deras amat pia ku iya. Inya kan nemu agi ku. Ka mati ga ku dujo ai beras penapan enda kala sungai aping bangap ke nya. Nasib endar ka nyulih ka puas puas pia ku iya bejako sambil jari ka kachau netak ikan ne bini dia meh ngemata ke iya duduk sema dapur dia nih. Nasib endar ka deh sempat neh nampun ka bubu nya kemari ke bini iya. Nya meh aku tak bemua ga tak bisi ati aku deka nampun ka. Bubu nya meda mua hari balat enda ari kemari ku Gandak. Aaa nama deh enda. Penyenang seduai melaki bini makai pagi nya kenyang penapat inat wai belawa semah. Orang bilik bukai nadai meh nemu seduai iya ke bulih ikan nya tadi laban gandak ke niki ari tanju bilik lebuh ke pulai ngabas bubu nya tadi. Ikan semah lalu dikasam seduai melaki bini. Nyadi udun tiga iku depansuh tauka delulun seduai iya. Nyau enda pungkang lauk meh seduai melaki bini nya ka menua meniga bulan udah nya neh amat munyi ku jaku empari. Utai sigi udah disumpah empari magang nya nemu deh. Nya alai nasit enda gandak tu iya nya tadi uhh becherita lebih ari orang bukai. Iya. Haa nya pulai ngagai gandak ke muka daun kirai enggau semakau iya ke dibungkus empari ngena daun tentu. Dia ita tekenyit meda utai dua iti nya tadi nyu bebali nyadi batu. Batu semakau enggau batu daun duku. Apo amat antu murang pemeri aku utai tu. Engka nyata mali diri nyadi mensia kini lebuh ke ngetu ditu. Ku ati gandak, gandak lalu ngambi siti tabak. Iya kena entu besai lalu diselap iya ngena pua kumbu. Batu semakau enggau batu daun kirai nya tadi lalu dengkah iya ba semak tisi peninduk seduai iya dia. Gandak bedau madah ke bini iya pasal batu dua igi nya tadi. Sehari nya gandak nadai mindah ke bukai. Malam nya dia gandak bisi mimpi asai ke betemu enggau orang ke meri iya bungkus daun gentu nya tadi. Iya ka betemu enggau orang nya dalam mimpi endang tak asai ke lebuh maya sida ke betemu ba simpang jalai umai pagi nya. Jalai orang nya lalu bejaku enggau iya, Neh aya ganda. Laban aku udah rindu amat ninga adi becherita nusi empari. Nya alai aku meri di utai tu nyadi ti muka bungkus tu lebuh datai di rumah. Dia nuan deka meda batu semakau enggau batu daun ruku laban nuan landik amat bejaku sereta landik mega becherita. Pengelandik dei nya deka nambah agi aya laban pengaruh dua macham tu. Semua jaku ke disebut dei nya tadi sigi bisa baka semakau lalu pia mega nama enggau rita dei deka terang baka api daun Ruku tu melap datai di menua bukai. Utai tu diberi aku kena dingingatka aku. Nuan ka amat betemu enggau Empari. Aaa tu aku meh tu aya Empari iya ke ditusi dikelandik ke dek lebuh kami ke bemalam ba rumah kita. Aku minta ampun enda ulih lama begulai enggau kita laban aku enggau apai aku enggau bini aku nyau berumban ka ngenatai kediri ba menua kami empu. Ti dek bisi rembus ba menua jembu ila nya. Menua aku enda jauh ari nya aya. Tanya ba orang dia nemu sida deh. Dani deh pai aya tu mimpi ditu. Ibun manah ka batu semakau enggau batu daun ruko nya. Anak telesak uchok ambu di ila ka sama landik bejako, landik becherita lalu bisa jako munyi di nya meh pengelandik sida becherita ila. Bah mupok ka meh aya abas meh bubu di enggai kanyut taban ka ai deras agi. Pia ku Empari bejako enggau iya dalam mimpi. Nih. Nyadi lebuh ai ke nyua ke nama nya tadi gulung insap enggau semakau nya nadai mih bejaku maya nya tang utai nya nyau pansut magang ba mimpi iya uhh ganda nya udah nya lebuh iya nyudah malam iya ke pulai ngagai kubu nya tadi nih. Nya pengujung iya cherita empari tu ba tusun ti ka 104. Nyau. Nih enda rindu kitai ninga inya ditu. Agi belala meh kita pelaba aku neh asal asai kabih agi ga cherita tu. Enda jauh da iya agi. Nya alai aku meri besai terima kasih ngagai bala mayuh udah mending ka cherita kitai tu nyentuk ka sekali tu iya nya 25 hari bulan empat taun 2021. Okey tusun ke nangkan ka tu. 105, 106, 107, satu hari bulan iya penyembih munyi ku jaku unduk. Ok nya alai upa dulu aku au. Bye bye. Tata. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang tanpa rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah anak mensia amat lala enggau iya tungas teguh laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal matang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 enda sapa nyengena ini inda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai anang dilengka mali dibuai enti bejalai betungkat ke adat enti tinduk bepanggal ke pengingat laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka. Ninga ke.